Dorson apar ador ki soarlosu sarlam thiang deng pi thongkep raisi angdeng sokep Bible kang thera longpen athipia lam riponsi PKBA arlo kedo rong rupat baptisa monduli alongsi PKBA aNimarli asai kamatumpen women seminar mai mesen pen padopon PUTA mate Puta Karbi Baptist Association mate thi hekpen PKBA aNimarli tumpen chepatil pi ponsi kedam tang chiti ni phai kep arni pen pangcheng ponsi pini chiti ni phai crazy arni an ni apharman rong rupat Baptist monduli along bangso seminar mai kapadopon Maya long PKBA angkang arlokedo amonduli tin penta bangso maya long chetong etsi Dorson apar ador keso arlo sopa thepi kiriponalam thepen arnamalam chethan ponlo Labangso seminar puthak aNimarli atuma phan arnamalam ke thanpon athan bang pilake Grace Lian rong hangpi lapen tokali jimo teron pia tumpensi paya tum anaphan arnamalam ke thanpen ningkirung ponalam the thanpon abidi tidu apisu masih long tekman la sudah abor ini kapan ador umur abidi tidu apisu masih long tekman la sudah abor ini PKBA women atumpen labangso seminar kapadoponalong alir alon ki pidunja phanpura rong rupa Baptist mondoli aNimarli atumpen luncheto lapen riso ejang atumpen arnama khan ke rokar cho alun pen arnama nong pathidun si la so mai along alir alon chipidun renti si mesen pen mai pachun pon dongka mukam pen wikibe karbiang long live